Ev cihe bo kirê ye. Eve jî bo kirê ye. Di nav bazarê Duhokê de mîna van ciha gelek berçav dikevin. Firoşyar jî egerê vê çendê bo nebûna bazarî vedigerînin. Bilindbûna bihayê kelûpela bûye eger xelk pareyê neyîte di nav bazarî de. Derencam astê kirîn û firotinê bi rengekê berçav hatiye xwarê û gelek ji dukandaran neşên kiriya xwe ya heyvane derbînin. Yekî dikana xwe ya bi dawê bi îcar dî çûlê wî hebû, çû li wereqek lê zêde kir. Şilû wî zêdetir lê hat meselen çû wereqek zêde kir. Xwedê qebî da ket. Got te çend îtîfaq kiriye di hindê bîtin. Te Xwedê rizqê wî da xilas. Tu naçî lê zêde ke yan tu derê xî ji dikanê. Gelek car me dibîn êkî dişûl kir Xwedanê tama'a xwe birê ji derê xi ji dikanê. Çênabît. Û gelek gelek vê sîkê yê bîya zehiyê vê tiştî. Ekîd gelek gelek tesîra li me bî. Nike mewsimê şûlê min e. Bar ke vê min ez negihajimam lê xwe yê gel te bikem. Heger ez mewsimê şûlê xwe nekem min salê xêr ez ê betal im. Te zanî? Vêca sebeb têt bû nebû nebûna şûlî, têt zêdebûna îcarê ya sê jî ya dolarî. Îcar giran e û ya du jî dolarê giran bûy. Mesela ev bi reqme ve dikana xwe ezir kirî îcar naderkevît. Salê 110 wereqet dan û dîv şolê vê gavê yanî gelek gelek bi zehmet e. Û îcar jî dolarê giran e. Dolar berî noke bi 120 hebû. Ê vê gavê bi sed û teqrîben bi 149 ye. Yanî gelek ferqiya xwe ya heye. Şol gelekî zeîf e. Şol yanî zêde hedî zeîf e. Û tu yê dibînî jî cihêlê me maşallah roj bi rojê 200 300 kes jî ji vê doyikê derkevin bo welatê xerîbiya. Fîsebîl çi şol nîne. Hekî şol jî nebî cihêlê heq e. Hevwelatiyek jî dibêjît, Kelûpelên nav bazarê hemû hawirde ne û kirîn û firotin jî bi dolar ye. An ku bazar di destê biyaniya de ye. Lewma jî ta ku bazarê me yê vala bît ji berhemê xwemalî, seqamgêrî peyda nabît û dê rewşa me roj bo rojê xirabtir bît. Jî xaleka here em bêjîn arîşê peyda diket bo civakî demê tiştê mustewred meselen ji derve wek kelûpelên xwarinê eger kêm bihên ji derve resen bazar giran dibit. Çimkî ji derve giran tê. Bes me îtîmat nîne ser yê xwe yê em bêjin yê mehellî yê navxweyî çimkî heger hebe jî têra me naderkevit. Tiştê me hemî libsî bigire û xwarinê bigire û em bêjîn mobîlyatê esasê malê bigire û bigire edewatê seyarê û mobaîlê û heta dumahîkê hemî ji derve tê em bêjîn. Eger neyê resen ew tişte dê bite egerê ezmê çimkî Te bêjîn nava bazarê xwe de ew tişte nîne tu wek berhem berhem ênanê bikey. Mawê heşt salan e Herêma Kurdistanê keftiye jêr komeka qeyranên destkird. Derencamê sê salên hikûmraniya xwemalî jî hemû dergeh bi rûyê gencan ve hatine dayêxistin. Ev e jî bûye eger pêleka mezin ya koçkirina xelkê Herêma Kurdistanê berev derveyî welatî dest pê biket. Û rîprî çarenivîsekê nediyar bibin û jêrxana miroviya Herêma Kurdistanê jî zêdetir wêran bibît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.